Ciao ti e benvegni tal Minisguard. Oz mireins a pli exact sin nies lungatg. Svevas che dat massa persunas che stattan buc el Grischun che san romontsch, per exempel ella Bassa. Quei nomn'ins diaspora. A treis de quellas famiglias essen stai a visitar a Winterthur. Ellas fan part dell'uniun Allegra Vinti, ina uniun cun circa 20 famiglias che tschontschan e promovan il romontsch. E dad ellas levan nus saver tgei che la sfida da tschintschar romontsch en in contuorn tudestg. Breida, Manuela, Stefan e Juli, ina famiglia romontscha ella Bassa. Els stattan a Winterthur, nua che vegn tschintschau tudestg. Cheu ein els aber buc la suletta famiglia che tschontscha romontsch. Da temps a temps s'entaupan els cun autras famiglias per tschintschar lur lungatg. Vulessas tü gnir cun sulla schlischadüra? Ün, duos, tre. Quei che ei per tei tut normal e cheu en ina regiun tudestga empau in sforz. E cha mincha temp es per ün po ün grev cha nu sa ils pleds, ma insè es que cool. E tü spettas darcheu, nischi? Treis famiglias, treis differents idioms. Sotsilvan, puter e sursilvan. Quei che fa ei buc pli sempel. Mincha temp stoi eu dumander che cha que ha nom in tudas-ch. Magari gida ei ina viseta ella Romontschia per refrestgentar al lungatg. En las vacanzas che jau sun della tatta al Dineni, lura tschontsch'jau rumantsch ad mintgatant cun la mumma. Els affons lezs drovan il romontsch per communicar cullas famiglias. Pels geniturs ei lungatg mumma aunc bia dapli. Pels creschi è semplamein bi da puspei s'entupar cun auters ch'ins sesenta semplamein giust a tgea. Also ja, per me ja drov vi che las muntognas per sesentir da tgea ja drov il lungatg et lura quei per me patria. Tschintschar e capir romontsch, enzatgei che secapescha ella romontschia da sesez. Cheu ella Bassa sto las famiglias s'entupar, organisar events e propi dar bregia che lungatg svaneschi buc in di. Els geniturs ein cheu in grond sustegn, denton era cudischs, giugs ni films romontschs. Er prov simplamaing da discuorrer culs iffaunts rumantsch, consequentamaing. Üngün pled tudas-ch e sche nu s'ha il pled, lura guardi zieva il pled insembel culs iffaunts, lura scrivains sü il pled o repetains il pled e uscheia restains landervi. E Flavio tschontscha cun sias feglias Giuana ed Andrina consequentamein romontsch. Io sto seprender ensemen da buc tschintschar cun auters affons romontsch, perché che io sun disaus da tschintschar romontsch cun els. Juli sa exact tge che per el il grond avantatg dil romontsch. Quei cool. Daco? Ina Geheimsprache. In lungatg secret che colligia cunzun ella Bassa. Sco nus enviu fan las famiglias a Winterthur grondas stentas per mantener il romontsch. In lungatg chi dat schon ina massa ons. Per incler d'ingionder cha nossa lingua rumantscha deriva, vaina da far ün viadi inavo aint il temp. Na, amo plü lönch inavo. Amo ün pa. Hey, amo bler pü inavo. In Grischun vivevan nempe eir fingià avant passa 2000 ons ün pêr persunas. Lönch inavo, hai. Ma eir ellas discurrivan natüralmaing fingià üna cun tschella. Nö rumantsch e neir nö latin. Dimpersè üna lingua antica chi nu dà hozindi pü. Quista lingua antica ha però gnü üna gronda influenza sün nos rumantsch dad hozindi. Grip veva lura per exaimpel nom greppo. Al tschess d'eira al cis e al dschember gevan es gimberu. Fich sumgliaint dimena. Bod o tard sun però els Romans rivits ant la regiun dal Grischun e quels discurrivan tuots latin. Al pövel indigen ha lura cul gir dals ons surtut blers pleds latins e masdà quels cun lur atgna lingua antica. Als Romans nu d'eiran però be in Grischun. Els sun its inavant tras bod tuot l'Europa. E hozindi as chatta perquai in Europa bainquantas linguas cun stizis latins. Dasper il rumantsch han per exaimpel eir il portugais, il spagnöl, il frances, talian o eir il rumen ragischs da la lingua latina. Quai as vezza, o meglder dit. Quai as doda bain vi dal pled chavagl. Per spagnöl caballo, per frances cheval o talian cavallo. Sumgliaint o? Sainza dubi. Cul pled tudais-ch pferd nun ha quai in mincha cas da far insomma nö. Al reginam dals Romans es lura gnü adüna pü pitschen ed uschè s'as dodiva in nossa regiun adüna pü suvent la lingua tudais-cha. Ed uossa, co sta culs Rumantschs hozindi l'on 2025? Scha tü crajas o na, da 200 persunas in Svizra sa be amo üna singula discuorrer rumantsch. Vuol dir 0,5%. Vuol però eir dir, scha tü inclegiast quist, es eir tü alch tot special. Turnains puspei las famiglias romontschas a Winterthur. Da ferton ein turnadas a casa. A nus la mira con fittas che propi el lungatg, havein perquei fatg cun ellas ina pintga challenge. A casa vegn discurriu romontsch, silmeins fuss quel giavisch dallas mummas. La realitad ei denton che il tudestg ei fetg presents. Jetzt 5 Minuten 4 gemacht, hintereinander. Ja. Tschintschar romontsch dependa cunzun. Cun tgi ch'en ins gioia, also sche jau gioia cun mes frar, lura tudestg, cun la pigna ussa rumantsch. Cun mia, mia sora tudestg e cun meis bab er tudestg. Per che lungatg seigi pli presents allas famiglias e giugs e cudischs romontschs. So, ed oz lein mirar sche quels vegnan è propi duvrai ni sch'i fan mo purlas sin cruna. Tgi vegn da numnar en ina minuta dapli caussas? Sot Silvana Mellen, Puter ei verd. Los! Was ist das? Attenziun, Stopp, stopp, stopp. Lein dumbrar. 14, 15, 16, 17. 17. 11, 12, 13. Team Puter gudogna, aber la fin finala vala tgi che sa romontsch ha ascheia ni ascheia gudignau. Sü dampes, ma el domches. Also, jau jeu quei malpuauna. Quei schon fetg different quels idioms. El romontsch datti tschun idioms: sursilvan, sotsilvan, surmiran, puter e vallader. E quels tunan per part fetg different. Prend'ins il plaid kartoffel. Per sursilvan joinsa truffel, sotsilvan ardeffel, surmiran tartuffel, puter ardöffel, vallader mailinter. Poia tschunga tot auter. Mo daco? I dat differentas raschuns. Denter auter perquei ch'i dat el Grischun massa cuolms e valladas. E schoia mavi pi baul buc tschonsch da semplamein spert viagiar per exempel da Mustér a Müstair. Aunc oz ei quei in lunghezia viadi e lu s'imaginescha co quei ei stau avon massa onns. E perquei vevan las singulas valladas lu è buc grond contact ina cun l'autra e mintgina ha sviluppau siu agen idiom. Vitier vegnan ils idioms influenzai dils lungatgs vischins, per exempel il puter dil talian, quei ves'ins denter auter vid il plaid però. Ni il vallader, e cunzun quellas e quels ella Val Müstair han surpriu plaids od il tudestg dil Tirol dil Sid, per exempel per flocken, schneien, gin els floccar. Mo il pli fetg ei il romontsch vegnius influenzaus dil tudestg. En general ein il romontsch ed il tudestg schon dapi bien melli onns en contact. Ed aschia ein era adina puspei plaids tudestgs seschluitai en nies scazi da plaids. Per exempel Magen, magun, Schenken, schenghigiar ni è lüften, luftigiar. Ed è el futur vegn il romontsch a sesviluppar. Ed jeu sun ja spanegiada sco il romontsch tuna lu en tschien onns. I speak Rumantsch. Gie, chi sa, forsa tuni lu tot auter che auter nus. Per oz denton ascheia. A revair, fin bainbod, enfin in pli tard, tochen lu, adia, ciao, ad adie. Ti che sa romontsch, sa dapli.